mír nuachta a dó. Bhí slua bra a láthir, ag cóisir iche na féle bríde a mála locharíoch, cúnda na gailibhe, ag tús bhí fiabhra. Bu é an cuman gailge locharíoch a dagra an ócáid. Ghlach chuilghine a bhí a láthir, páirt i gceardlan na creise bríde dús, agus deire le gach duine ceann a dhéanamh. An sin, intíomh go leor scéalta, agus déis don slua le ceol don chéad scá, ó grúpa de cheoltóirí tradiisiúnta ón gantar a tháinig le chéile go speisialta don chealúra. An musca ceoil, bhí Micheál ó Faithí, an bhadóg mhór, bhí Seán ó Flannagáin, agus bhí Úna ní Lanagáin an gláirseach. I lár na hiche, tógiú sos ón gceol, agus bhí cupán té, ceaparí agus ispíní fáil. Solar cuireadh deire leis an nithe Hainmhach, cheol Ruth ní Hial, féle raftarí, agus chan Micheál ó Faithí gabhaim molta bríde.